kiugo gutara ndo Ngai kuhegia ndo Ngai na kumomereria meterere Ngai Theophilus ne MURATA wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo Ngai kuhegia ndo Ngai na kumomereria meterere Ngai Mwiroreri wa Theophilus TV ohoro mwega riu wi haha turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM MURATA wa Ngai. Theophilus TV MURATA wa Ngai. Tafarira eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Jehovah no hota wa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Wewe Mungu Baba yetu, twaliheshimu jina lako, twaliabudu jina lako siku ya leo, twakuheshimu Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu. Baba yangu
Twakuheshimu wewe Yesu, hakuna kama wewe. Hakuna mtawala kama wewe Bwana. Wewe Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua. Umetukuka, twakuheshimu wewe. Hakuna mwingine kama wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu wewe. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, umetukuka, twakuheshimu wewe. Hakuna mwingine kama wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, umetukuka, twakuheshimu wewe. Hakuna mwingine kama wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, umetukuka, twakuheshimu wewe. Inulia Yesu mikono yako, mwambie ametukuka, umemheshimu. Hakuna kama yeye. Yeye ni Mungu Baba yetu. Twamuinua siku ya leo, Mfalme wa milele. Hakuna Mungu aliye kama yeye. Haleluya. Umetukuka, twakuheshimu wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Maishani mwetu
kwa jina lako Yesu. Nguvu za giza, nguvu za imeshindwa kwa jina la Bwana. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho. Si kwa majeshi, si kwa wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina lako, kwa jina la we worship you. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la we worship you. Hallelujah. We worship you Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mwingine aliye juu sana kama wewe Bwana. Wewe Ngai uria wi iguru wa ngai ciothe, we Ngai muthamaki munene, gutire Ngai ungi utariĩ tawe Mwathani, na gutikagia Ngai ungi tawe Jehova. We ukumagio iguru na thĩ Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ twarĩambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene igũrũ rĩa marĩtwa mothe, rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararia igũrũ wa marĩtwa mothe. Oh, how beautiful is your name, O Lord. How beautiful is your name, O King of all the glory. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩega ma, rĩtwa rĩaku twarĩta Mwathani, harĩa kuona mariũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩa gwĩtwo Mwathani, itumumu nĩ cionaga. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. And whoever shall call upon the name of the Lord, he shall be saved. We worship you, O Lord, these days. We glorify you in the beauty of your holiness, O God. Tunakuabudu Bwana kwa ukuu wako na kwa maajabu yako Bwana unayotenda. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu Bwana. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Bwana, pokea sifa Bwana. Hallelujah. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa.
pokea sifa. Mungu wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Mungu wetu pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa. Mungu wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Uliumba vyote vishivyo. Bwana, pokea sifa. Dunia hata ya mbingu. Bwana, pokea sifa. Uliumba vyote vishivyo. Bwana, pokea sifa. Oh, duniani hata mbinguni. Bwana, pokea sifa. Mungu wetu pokea sifa. Bwana wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Baba wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Malaika wakuheshimu. Bwana, pokea sifa. Milele hata milele. Bwana, pokea sifa. Mungu wetu pokea sifa. Bwana wetu pokea sifa. Oh, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Bwana wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako liheshimike Yesu. Jina lako lipewe sifa milele. Pokea sifa ewe Bwana. Wewe ambaye uliyeumba kila kitu na haukuumbwa na yoyote Bwana. Jina lako litukuke. Jina lako liheshimike. Jina lako liabudiwe Bwana. Haleluya. Inulia Yesu mikono yako, mwambie inuliwe milele. Jina lake litukuke milele. We worship you Lord. We worship you Jesus. We worship you Lord. Tunakuenzi Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anisa, Bwana asifiwe sana. Amen. Aliamara turadhini wa Facebook live, Bwana asifiwe.
Aria maratura thini wa mitambo ya YouTube, Bwana asifiwe sana. Na aria methini wa TV ito ya Theophilus TV, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani ni mwega hindi ciothe. Hallelujah. And all the time God is good. Bwana asifiwe sana. Ni rucini rwega Mwathani atuhete rwa kumwambararia na kumukumia thini wa tabarĩra ito ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai. Aria othe manyitanire hamwe na ithuĩ, we want to welcome you. Tutuke amwe tukigoca Mwathani na tukimwambararia muthenya wa umuthi, tukimwira agocwo na mbarario hindi ciothe. Ngoro citu tuciturure kwi Mwathani. Bwana asifiwe sana. Otoria hana wa Erikana aitururire ngoro yake, oginya Elia kimwira undu uria wothe ukuhoyagira ni uhinge thini wa ritura Jesu Kristo. Ngoro citu ne tucige mbere ya Ngai cie ready kumwambararia. Let us prepare a place in our heart nigetha Ngai onekane thini witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Welcome inyuothe muthini wa tabarĩra ĩno. Nĩ njũĩ Mwathani hamwe na inyuĩ, arĩa othe maragera maũndũ maritũ, arĩa othe maragera maũndũ maingĩ, arĩa othe makwĩrĩirwo, arĩa othe mena andũ marwarĩte mĩciĩ-inĩ yanyu, mumenye atĩ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. Na ũngĩmbararia Ngai na ngoro yaku yothe, Mwathani nĩ onekaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 kamũhari ga 23 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ no ũrĩa wothe ũheaga Ngai igongona rĩa kũmũgoca, ũcio nĩwe mũtĩaga. Whoever gives thanksgiving sacrifice to the Lord honors God. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe mambararia Ngai matigĩte maũndũ marĩa mao mangĩ mothe nĩgetha mambararie Ngai, Ngai nĩ onekaga na igaga acio nĩo mandĩaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Itegũte mahinda nĩ ngwenda welcome my team haha mamugeithie tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ, and I know that the Lord is going to bless us. Tukwambĩrĩria haha our bishop is a servant of God, Mr. David Yakoba, twambĩrĩrie nake ambe amugeithie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilus TV, njĩtagwo David wa thaka guitar bass. Karibu muno Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya. Ngai amũrathime tũgĩtwarana hamwe. Amen. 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 Mwathani agocwo. Ndakugeithia mũrori wa Theophilus TV, gĩtwo Joju wa Kinanda. Makiria mothe nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia ona kũnjĩka wega. Rucini rwa ũmũthĩ ndaigua kũnyiha mũno na kũmwambararia hamwe na timu ĩno, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta kũmwambararia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twagĩũka thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku nĩgetha twambararie Ngai witũ, tondu gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta kũmwambararia. No ta ũrĩa ngwĩraga nĩ wega wĩ hau, tiga kuga nĩ gũtwĩrorera, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, wambararie Ngai witũ. Na ndĩramenya kũhĩtũkĩra gũthathaiya maũndũ manene Ngai nĩ ekũmwĩkĩra. Ngai ũmwe ũromũrathima na nĩ twamũkaribisha thĩinĩ wa gũthathaiya. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Theophilus wĩ mũhonoku na mwĩ karibu mũno. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nani ngĩtwo Kamau, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũndua matigari ma wĩra wake. Ndakwelcome mũno mwĩroreri witũ, we ũrerorera kũgera Facebook kana mĩtambo ya ũkinyanĩria kana TV-inĩ. Ndakwelcome show-inĩ ĩno, twarane hamwe na ithuĩ, ũthathaiye hamwe na ithuĩ, na njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Na nĩ ngũririkanagia ona ndũkanenyarare kana wĩhũthie kũringana na situation ĩrĩa ũrĩ. Twarane hamwe na ithuĩ, thathaiye hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na wĩ mũndũ wa bata. Amen. Amen. Praise God. Amen. Amaretwo nĩ Ruben Kuria. Once again twacoka Ngai ũmwe arokũrathima, tũthathaiye twĩ hamwe thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya. Twarana hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So welcome. God bless you. Amen. Praise God. Amen. Nani njĩtagwo Francis kana Baba Blessing. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, ngũthakagĩra drum set. Welcome. Amen. Amen. God bless you so much my team. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, nĩ tũramenya atĩ nĩ ekuoneka handũ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Let us worship God in one spirit and in one accord thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Harĩa hothe ũrĩ, nĩ ngwenda ũhinge maitho maku, wambarari moko maku na igũrũ, na wĩtĩkĩre gwĩciria kũrĩa Mwathani akũrutĩte, na wĩtĩkĩre kuona ũnene wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ we nĩ ũkĩrire rũci-inĩ na wĩna hinya na mĩhũmũ.
ndungihota gutara ona njuire ya mutwe waku muthenya wa umuthi no Ngai ucio turaga tene na tene ni akuwi gukira nginya uria wewe yui muthenya ucio wakurehire thi no ona utekwimenya ndomenyire ugiuka thi no ari na mubango mwega iguru riaku. Bwana Yesu asifiwe sana. We worship you, O Lord. Otoria watumire Musa athiere muthamaki wa Egypt, go tell my people go so that they can worship me in the wilderness. Yes, let my people go so that they can worship me. Reke andu akwa mathie nigetha manyambararagie. Reke andu akwa maikire kigongona gia kunyambararagia hindi ciothe. Na kigongona kiu nikio turaka muthenya wa umuthi. Turaka thiini wa kigongona gia gutia Ngai. Turaka kigongona gia kwambararia Ngai. Muthenya wa umuthi ritwa riake riturere kumagio. Ritwa riake riturere ambararite mindi na mindi. We ucio waturehire guku thi. Waturehire na gitumi nigetha tumwambararie na tumugocage. Niguo tugwika Mwathani. Ugetie ati ona tungiaga gukugoca nyoni cia raini cigukugoca ona mahiga ni megukuinira. Nituregete Mwathani twiga ni tugukwambararia Mwathani. Turehe ngoro citu hari we Mwathani. Twiga meciria maitu mothe hari we Jehova nigetha Mwathani tukuhe igongona riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wambararite iguru muno Mwathani. Ni ukumetio iguru na thi Jehova. Gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani. Gutire muthamaki ungi uhana tawe. Ritwa riaku ni rinene o Mwathani. O ritwa riaku ni rinene Mwathani. Huhone ciriguteaga Mwathani. Ona mai magagutea Mwathani. Ona thino Mwathani gigutea. Twambararie ritwa riaku iguru muno Mwathani. Gutire Ngai ungi uhana tawe Jehova. Hallelujah. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uwezo, sema ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Sema ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni imani wewe. Wa kuabudiwa, ni wewe. Imani wewe, ni wewe wa
wakuabudiwa ni wewe, ni wewe Mungu, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu auweza imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, Mungu, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe. Inulia Yesu mikono yako Bwana siku ya leo, ni wewe, ni wewe, abudu Yesu kwa roho na kweli, Yesu ni wewe, upewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Tunakuheshimu Yesu siku ya leo, tunakupa heshima na utukufu, tunakupa shukrani siku ya leo. Mwenye Mungu ni wewe Jehova, na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ambia Yesu anastahili kupewa sifa na utukufu siku ya leo. Bwana, unastahili kuabudiwa, wastahili sifa za mioyo yetu Bwana, wastahili kuabudiwa Jehova, wastahili kuinuliwa milele. Unastahili Jehova, umetukuka juu ya miungu yote, juu ya mbingu na hata juu ya chochote Bwana. Umeinuliwa na umehimidiwa Jehova. Haleluya, jina lako lipewe sifa, jina lako liheshimike Jehova. Wanadamu wote wataliamuru jina lako, wote watasema ya kwamba hosana, hosana, Mungu uliye juu sana. Tuwaiga kutirega yogi hana tae mwadhani, na kutika yogi otawe Jehova. We worship you Lord. Hallelujah. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. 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 Wateule wote watakusanyika
Tunakutukuza ewe Bwana, tunakuheshimu ewe Bwana, uinuliwe milele. Sisi kama kanisa lako tumekusanyika mbele zako Bwana, tukikuita, tukikuinua, tukinyenyekea mbele ya uwepo wako. Pokea sifa milele Jehova, na uhimidiwe milele. Jina lako litukuzwe milele, jina lako liheshimiwe milele. Pokea sifa. Hallelujah. Hallelujah. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe una nguvu kama hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Hatujaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Tutire tuona ugetawe hinya o Mwathani. We uturaga tene na tene Jehova, na we ugutura tene na tene Jehova. Tutire tuona ugetawe Mwathani, na gutikagia uki ugoka tawe Mwathani. Tiga we wikarire kirima-ini kiria kinene gio thingu gia Zayuni. Ritwa riaku ria barare na rikumagio hindi ciothe. Ritwa riaku rituriria bararite Jehova. Hallelujah. We worship you, Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuli rathime muthenya wa umuthi. Igongona ritu ni rathime thini wa ritu ra Jesu Kristo. Muthikiriria witu na mwirore witu muthenya wa umuthi. Tugithie breki ya dakika cigana ona tunyue tumai. Ndigwihoka ati we murathime na ngwihoka ngoro yaku ina gikeno kia Mwathani ucinirwo umuthi. Tuguthie break ya dakika cigana ona tucokererie nigetha tuthi na mbere na guthathaiya Ngai. Rathimwoi muno na mwiko wega hindi ciothe. God bless you so much. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. everything I give.
withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. It's surrender. I surrender all to you. I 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 surrender all to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. We give ourselves away, oh Lord, so you can use us. Give myself away. Give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Hallelujah. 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 We give ourselves away, O Lord, so you can use us. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh. Alpha and Omega. Hallelujah. You are Yahweh. Alpha and Omega. You glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are oh Lord, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. Inua mikono yako mwambie Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are wonderful, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, wonderful, Lord. You are worthy, Lord. Oh Lord, you are wonderful, Lord. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful, Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. Oh, wonderful, Lord.
Our God
We say that you're awesome, my Father. You are an awesome God. You raised, you came from heaven and died, oh God, and still arose and overcame death, and now you seated on the right hand of the Father. We worship and enthrone your name, oh God. Our God is an awesome God. He raised to heaven and up above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Hallelujah. You are great, Lord. Mercy is your name. Merciful is your name, O God. Faithful and true is your holy name. Blessed be your name, O Lord. We worship you. Heshima na
unastahili heshima na utukufu na sifa. Yesu, jina ambalo nilikuja majina yote. The name Jesus is the name above all other names. We enthrone you, O Jesus, seated on the right hand of the Father. We worship you, mighty God. There is none other like you. Nethengio nĩ gũtuonia wendo waku mũingĩ gũtũkuĩra mũtharabu-inĩ Mwathani, gũtwehereria gĩconoko gĩa thĩ ĩno Mwathani, ũgĩtwehereria ruo Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa gũtwenda, nĩ thengio Mwathani tondũ wa gũtwĩta, thengio Mwathani tondũ wa gũtũcagũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa ithuĩ Mwathani, tondũ ũgĩte ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga ũkahithũrĩria ciana. Thengio nĩ gũtũhithũrĩria ũhoro ũyũ Mwathani, nĩ twakũgoca Jehova. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe thiri Mwathani ya gũgũthathaiya. Nĩ tũroiga nĩ thengio Jehova, gũtirĩ ũndũ twĩkĩte mwega gũkĩra arĩa matakũĩ Mwathani, no nĩ wendo waku mũingĩ watũmire ũtũkuĩre Mwathani ona tũteyũĩ, ũgĩtuoya Mwathani, ũgĩtwĩyendera, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩkĩrĩte rwĩmbo rwerũ Jehova tũnũ-inĩ twitũ. Tũroiga nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo na ũci Jehova.